sere mai vei iratou na Tebara Vibes, ena italanoa ni sere qo, Na Utoqu e Kaseirua. Liutaka na matasere qo o turaga Naita Emosi Diani, vei kemuni ni sema mai na yakavi ni veiqaravi nikua, ena italanoa e ciqomi rawa me baleta na sere qo, qo na kena italanoa sara ga e dua na cauravou, gole yani o koya ena vuku ni veiqaravi ki Australia, e. Au kila e levu sara e rawa ni ra na taura vakaiyaloyalo niu talanoataka tiko yani na sere qo. Io, e gole na cauravou qo ena vuku ni veiqaravi ki Australia, laki veiqaravi kina ena oti e vica na yabaki. Ni rau a veitalanoa tiko kei na dua na gone yalewa ena noda vanua. Ia oti e rua na yabaki na nodrau veitalanoa tiko, mani e sega vakadua ni dua na gauna me tu vasiko kina na cauravou qo, kevaka me kerea ni dua na ka na gone yalewa qo. Ni kerea ni o koya, au kerea wale ga e dua na sau ni noqu recharge, se dua na noqu top up. Sega vakadua ni tu vasuka na cauravou qo me vukei koya kina. Ena vuku tale ga ni veiqaravi eso ena gauna qo era na vakadinadinataka sara vei ira na lewe i Viti mada ga era lako gole qo ena ruku ni NEC, se na veiqaravi ni tuvatuva ni NEC, era gole yani kina, e sega ni rawarawa, e sega ni rawarawa, baleta ni ra tiko mai kea eso na nodra dui veivuvale ko ira na veiwekani, ena nodra vakanuinui sa tu kece sara tu ga vei koya. Sa na qai dau nona toka na leqa ena nona veividayaka toka na nona ilavo qo, me lako i ke, qo me lako i ke, baleta na vale tara tiko, qo me baleta na motoka. Ia, sa qai ena loma ni nona tuvatuva na cauravou qo ena veika e dau veinanuyaka, sega vakadua ni guilecava kina o koya na gone yalewa qo na nona itau, e? Me toka e dua me na nona sede na gone yalewa qo. E vatu vaya na ituvaki ni nona dau kauwai na cauravou qo vua na gone yalewa qo. Ia, e yaco sara na gauna me oti toka e rua na yabaki, dua ga na siga sa mani ciqoma na qiri na cauravou qo, sa qiri tale vei koya na nona itau, nona gone yalewa. Sa tukuna sara mai na cauravou qo, na cava sa yaco? E dua na ka e yaco, sa tukuna na gone yalewa qo, io. E dua na ka au via vakaraitaka vei iko. E tukuna sara mai na cauravou qo, na cava? E na cava sa yaco? E qai tukuna na gone yalewa qo, ena gauna sara ga qo eratou sa tu kina qo i vale, o ratou o tavalequ. Io, na cava ratou lai cakava? E tukuna na gone yalewa qo, o ratou sa mai vosaki au. O ratou sa mai vosaki au. Qai vaqo na ka e tukuna na cauravou qo, rogoca, rogoca sara, o yau au solia vei iko na galala ni nomu digidigi kei na nomu vakatulewa, nomu sara ga. Ia oti ya e vica na siga sa qai qiritaka lesu tale vua na gone yalewa qo, vua na nona itau. Isa, au kerea mo vosoti au, o yau, me vaka ni ratou sa tu kece i kea na noqu momo, o ratou kece na veiwekani, sa sega ni rawa niu vakasuka na nodratou kerekere, au sa ciqoma na tabua na kequ ilakovi. Mani tukuna na cauravou qo, na gauna cava sa dou nanuma kina mo drau sa na vakamau. Tukuna yani na tiki ni siga na gone yalewa qo. Ia, nona tukuna yani na tiki ni siga ya, sega sara ni vakasamataka na gone yalewa qo ni na gole mai, e? Na siga sara ga ni nona vakamau, e qai veiraiyaki na gone yalewa qo, na gauna sara ga rau sa duri tu kina ena mata italatala, nona rai sobu mai vaqo, qai raica na cauravou qo ni dabe tu yani e ra. Na gauna sara ga sa cavuta oti kina na nona vosa ni yalayala, sa tu cake tale ga na cauravou qo. Ia, vei kemuni na wekada ni sema toka mai na yakavi nikua, na nona biubiu na cauravou qo e loma ni valenilotu ya, e tukuni ena kena italanoa e tauri rawa. Iotioti tale ga ni gauna me ratou raici koya kina na nona vuvale, ka vaka kina o ira na nona itokani, vaka kina na gone yalewa qo, e. Vakabauti ni ya tale ga na iotioti tale ga ni siga ena nona vakatulewataka na nona bula na cauravou qo, ni sa vinakata wale ga o koya me raica na kena dina ni sa laki vosa yalayala tale na nona itau. Ia, e a qai laurai mai na kena itukutuku na nona italanoa na cauravou qo ena nona ivola, a qai vola koto e dua na ivola na cauravou qo, mani yaco na kena kerekere mai ciqomi me ratou bulia kina na kena sere, na matasere qo na Tebara Vibes. Ia na italanoa ni sere Na Utoqu e Kaseirua sa votai tu ni vakabibi vei kemuni kece sara o ni sema toka mai na yakavi edai. Lion, Kuru Ga ni Project, dou bula, bula vinaka. vei kemuni na dau vata toka mai na yakavi edaidai. Au vakabauta baleta ni dou dau veivakananumi ena veigauna eda dau rogoca kina vaqo na sere vou, e rui ka bibi na noda dau taura mai na cava na uto ni vakavuvuli eda via vinakati meda vulica mai ena dua na sere. Vaka ga ni da rogoca dua na italanoa, se da wilika e dua na vola italanoa, ena dodonu me tiko e dua na lesoni meda rawa ni na vulica mai ena italanoa ya. Ia au vakabauta na ivakavuvuli levu ga eda na rawa ni veivakananumi tu ga kina ena vuku ni sere ya, sa rui ka bibi na nomu maroroya, na nomu digitaka tale beka ga, matai sara ga na nomu digitaka na kemu ikasa, vei keda na itabagone ena gauna oqo, ena bula ni vakawati, na bula ni vakaita